Diolch. Eleni, bod y galw wedi bod yn uchel a gwasanaethau wedi bod dan bwysau, mae ein staff wedi gwneud ei gorau i wella gwasanaethau i bawb. Eleni, mae dros 2,800 babi wedi geni. Dros 10 miliwn presgripsiwn wedi dosbarthu. Bron i 200,000 apwyntiad ffisiotherapi wedi cynnal. Bron i 2 filiwn apwyntiad meddyg teulu. Dros 400 o brofion llygaid bob dydd, a dros 110 o filoedd o dderbyniadau i'r ysbyty. Mae mwy na 13,000 o staff a gwirfoddolwyr wedi dangos tosturi, gwtnwch a phroffesiynoldeb bob dydd. Diolch am wneud gwahaniaeth. Y pwysau, rydym wedi gwneud cynnydd. Mae dros 85% o bobl dan 19 oed wedi cael asesiad iechyd meddwl o fewn 28 diwrnod. Gwnaethom gyflwyno post Hywel Dda i gleifion i gael mynediad i'w llythyrau cleifion allanol yn ddigidol yn ddiogel ar-lein. Gwnaethom agor cyfleusterau newydd fel uned canser leri yn ysbyty Bronglais. A'r pwll hydrotherapi newydd yng nghanolfan pentre Awel yn Llanelli. Nid yw bosib gwasanaeth iechyd wella, iechyd pobl ar ei ben ei hun. Eleni hefyd mae'n cymunedau wedi parhau i ddweud eu dweud. Rydyn ni'n wedi clywed gan filoedd o bobl ac mae hynny'n ein helpu ni i gynllunio ar gyfer y dyfodol. Mae ein strategaeth hyd dymor newydd yn gosod cyfeiriad clir iechyd da bywyd llawn. Gyda mwy o ffocws ar atal, gofal yn gymuned a gwasanaethau diogol a cynaliadwy i'r dyfodol. Dim ond rhan o'n stori yw hyn, ac rwyf am ddiolch i'n staff a gwirfoddolwyr am ei ymroddiad a'i gofal parhaus. Dros y 12 mis ddiwethaf, rydyn ni wedi gwneud gwelliannau go iawn ar draws y sefydliad. Mae'r galw am ein gwasanaethau yn dal i gynyddu. Mae angen buddsoddi yn ein hadeiladau ac mae problemau ariannol a staffio y mae'n rhaid i ni ddeilio â nhw. Mae rhagor wneud o hyd ac rydwy'n hyderus y byddwn ni gyda'n gilydd yn gallu gwneud y gwelliannau mae ein cymunedau yn ei heiddi. Un staff, un cleifion, eu teuluoedd a gyfalwyr, un partneriad a'n cymunedau. Diolch o galon.